mayaĩle kweteela o siasa. Onesmus Kyalo no kũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Kĩlio mbunge kya Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua no kĩendee na kũkunĩkĩlwa vanene ĩtina wa mũtavany'a Peter Kathalu kũkĩlya mokũlyo mavyũ ĩũlũ wa maendeeo ma kĩsio na kĩlio mbunge kĩu, vala watũla mũtĩ silikalĩ na atongoi kũlekelelya kĩsio kya Nzambanĩ kĩ maendeeo. Na nindi ya valavala ũũ tũseũvye, vethĩĩtwe ve na thĩna wa kũvĩta. Na yu nũndũ kĩla ĩvinda andũ ma siasa mokaa kwasya, "Mwanzakwa ngeeka, ngeeka." Mũndũ emina o myaka 5 akũkengea tũkenge, na amwĩĩte ngeeka nĩvekiwe. Yu twamũaithwe, o ũndũ Ngai ũtethetye o kĩla mũndũ tũseũvye. Project ĩno, kĩla kyũtuma mbee ngyenda kũsya accomplish mũno mũno nĩ kũserve community. Interest nene nĩ kũserve community na kũraisisya operations. Nũndũ saa ingĩ vakakwatĩkana thĩna ũkũnindi emergency. Vaa vaĩ vesĩlĩka kũtheea mpaka kũũ ethĩo. There are so many people area ĩno, na valavala ũũ nĩ very key. Mũtavany'a Kathalu aweta kĩĩ kavindanĩ kala wongamĩa ũtemi wa lelũ wa kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Mathũlĩnĩ kũlika isionĩ sya mĩsyĩnĩ. Lelũ ũla aweta tonyamaĩtye ene nthĩ ĩiweta kana ũsie ĩtambya kumana na kĩo kya ene nthĩ kĩsionĩ kĩu. Matukũ asu matialĩte ndũka expect any performance. Myaka ĩla ĩvĩtĩte nĩyo mbingĩ. Ndũka expect any performance. Na nĩmakwambĩĩa kũtembea, memũtavya the same story syĩchenjea, but vaingwa mũndũ ũkũma bring to accountability. So ndonya kũencourage andũ maitũ ma Kitui East na vaa Nzambani ward. This time round, nomba kũvathũkany'e ĩ, mwanasiasa na mũtongoi. Mwanasiasa ndetĩkĩla kũtethya mũndũ okĩle, nũndũ ũmasikini wa mwene nthĩ nĩyo capital ya mwanasiasa. Mũtongoi empower kĩla mwene nthĩ, nĩ kana anga maisha wĩthĩe ndũtengemea mũndũ ũngĩ aikwĩkala. Area ĩno nĩtiĩtwe ĩtina vyũ for many years. For many years. Vaa vai mũndũ wonw'a wandĩkiwe nĩ CDF. Vai mũndũ wonw'a wandĩkĩtwe nĩ county. Na area ĩĩ ĩna almost andũ 2000. Ti area nini. Ene nthĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa ĩsesũ kũkunĩkĩla ũtemi ũũ wa lelũ nĩmaweta kana kĩsio kĩĩ kĩ maendeeo nĩkĩlekelelw'e mũno nĩ atongoi na maendeeo makasyoka na ĩtina. Twĩtiwa sana kĩ maendeeo vaa area ya Mathũlĩnĩ. Kĩmwe nĩ kwatya nĩ poor leadership. Nũndũ tũsakũaa atongoi na twamina ũmasakũa methi, makesa kũsyoka o ĩngĩ makyũka kũtwĩtya kula. Nũndũ yu ngakũlw'a, tĩla noonie MP witũ area nĩ tene. Kwoou kĩtumi kĩmwe nĩ poor leadership. Ene nthĩ nĩmathuthw'a ĩvindanĩ twelekele ũnyuvaninĩ mũnene kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula no kana kũkomboa kĩsio kĩu kuma ũnyamaonĩ wa maendeeo. Masakũe atongoi matonya kũtũtethya. Tũikakũne atongoi nũndũ mũtongoi nũka akuĩte mbesa mũthenya ũmwe na tũkyeteela myaka ĩngĩ 5. Kwoou nĩthuthye atongoi, akũni ma kula maitũ ma kĩsio kĩĩ kitũ, twavika ĩvinda ĩsu ya kũkũna kula, twĩsisye atongoi ala matonya kũtũtethya. Mũtavany'a Kathalu kwa kavinda kangĩ wiki ilĩ mbĩtu nũnatongoesye ũtemi na ũseũvyo wa kĩwanza kya sukulu wa mũsingi wa Mathũlĩnĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ĩmwe ya mũika ala ma imanyĩsyo sya ĩũlũ na ala maminĩte masomo imanyĩsyonĩ isu ya Mũmbũnĩ North Comrade Association nĩyakũlya maovisa ma ũseseĩ vamwe na atongoi onthe makwatane vamwe na kũtetheesya kũmina syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ũla maweta ta ũendee kwĩkinyĩa mũno nginya isionĩ sya ndũanĩ. Amũika aingĩ nĩmakũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe mathĩna angĩ ala methĩĩtwe maimekũmbĩla ta kũkosa myanya ya mawĩa na kũema kũtalwa ĩla kwĩ myanya ya ũandĩkani silikalĩnĩ syelĩ yaumĩla. Daniel Mwongela na maũvoo. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya Mũmbũnĩ North Comrade Association, Bernard Mũlei, nĩmaelesya kana thĩna mũnene ũla ũendee na kwĩkalĩla amũika, na mũno isionĩ sya Mũmbũnĩ North, nĩ kwĩthĩwa ndawa sya kũmila mũthemba wa mbũkĩ na vangi syĩthĩĩtwe syĩtewa isionĩ sya ndũanĩ na silikalĩ kũema kũlikĩla. Mũkũlya nĩ kana atonye kũlikĩla nthĩnĩ wa issues isu imwe na ingĩ mbingĩ ta drug abuse, especially kĩsionĩ kyakwa, ana youth mendee kwĩtha me exposed to drugs mũno mũno vyũ. Ilavu syĩvingũwa vakuvĩ vyũ na mĩsyĩ. Kwoou ndonya kũkũlya leaders, tĩkĩlĩlye ũmina mwako, tũtetheesyei tũvetange syĩndũnĩ ta syĩndũ imwe ta isu. Ta kũilya, ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila nĩwongelekile mũno, na kwanza syĩndũ syaetwe kũu mĩsyĩnĩ, wĩsa kwĩthĩa kĩla kyonekaa ta kĩndũ ũthũku yu methonĩ ma andũ yu no ta kĩndũ kya kawaida. Kĩla ndonya ũkũlya atongoi, ũkwetwĩsĩ nthĩ kana nĩtongoew'e nĩ mĩao. Kĩla ndonya ũmũkũlya nĩ kana twĩthe twĩ aĩkĩĩku, twĩthe twĩ na integrity vala twĩ, kenda wĩse ĩthĩa ũtũmĩi ũũ wa ndawa sya ũmila nĩtwawolanga, nũndũ wetata kũisya nengĩ andũ aa nengĩ no me operate syĩndũ na kĩsionĩ kyu kwĩ o silikalĩ. Wengĩ nĩmaendeea na kũthingĩla vata wa silikalĩ syelĩ, ĩla nene na ĩla ya kaũnti, kũvingũa myanya ya mawĩa na kwĩkĩa mawalany'o meanĩu ma kũandĩka amũika mawĩanĩ, o na kũmosa ungu wa mĩtalatala ya internship na attachment, nũndũ aingĩ moo methĩĩtwe mainyamaa na kũtw'ĩka mena mavalũa ala maĩlĩte. Andũ maya apply mawĩa tofauti kuma mauma universities, wĩthĩa ve requirement ya experience, 3, 5, 7 years experience. Mũndũ ũla umie sukulu mwako na ve opportunity ya wĩa yumĩlile vandũ, atonya ũkwata wĩa ũsu ata kena ndena experience na aminie o mwako? So ndonya ũkũlya silikalĩ itũ, tafadhali, ona kenda andũ maendee na ũsoma ĩla mavika third year kana fourth year, makanengwa internships na attachments. Ũkasethĩa mũndũ ũsu ũnauma vaa nza ena ka experience kidogo. Angĩ taitũ nĩtũnumanie sukulu na twĩ na mavalũa yu mũvukonĩ, lakini twalika vaya industry, wavika ovisinĩ, wamba kũkũlw'a kana wĩ na experience. Ũisye ng'aĩ, yu ketha wĩ mwalimũ waendie teaching practice, lakini wendeka experience ĩngĩ ya myaka 5, na myaka ĩsu weteela yoka ũvika, wĩwa nũseleiwe valikile mũndũ ũngĩ. Kĩu kĩndũ ĩtonya ũkũlya our able leaders kwĩsĩla kũla kwĩ MCA Anthony Kisoi, nĩmũtata mũkailya mũkatũmanthĩa ũndũ mũtonya incorporate the young leaders, kana andũ aa fresh graduate maumĩte o school, wĩsethĩa onamo mainaanamaaka kũu makĩmantha o mawĩa. Ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila wĩthĩĩtwe ũendee na kwĩkinyĩa mũno isionĩ sya Mumbuni North, kũu atongoi ala maĩlĩte kũthĩnĩkĩa mathĩna aa maendee na kũsima metho, ene nthĩ maithĩnĩka vanene, na amũika aingĩ kũlika ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila na kwĩyanangĩa ũnĩ woo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kyanganga, Mumbuni, kaũntinĩ ya Masakũ. Ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmenda serikali ya katĩ na ila sya kaũntĩ kũvatha ilovia syĩ mwanya kũthĩnĩkĩa mũisyo wa nzaa ũla ũendee na kũkũnũĩa metho ene nthĩ kumana na kũsula kwa mbua na kũla kũnothetheie kuma kwa malĩu mĩũndanĩ. Manene ĩtina wa kũkwata sikũkũ wa lĩu kuma kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o kĩsionĩ kya Yĩ Kĩvumbu, ĩla yĩ wodinĩ ya Ngũũ Masũmba kaũntĩnĩ ya Makueni. Ene nthĩ aa aingĩ nĩmenda lĩu kũnenganwa masukulunĩ kwa amanyĩw'a mbee wa masukulu kũvingũwa syumwa ilĩ syũkĩte. Mwalĩu Mũlingi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nĩyo ĩnayalea mĩũnda mbingĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa kaũntĩnĩ ya Makueni syumwa itatũ mbĩtu mbee wa mbua kua, vala malĩu maingĩ mĩũndanĩ manaumie, kĩndũ kĩla kyothothete wia wa nzaa kwĩkumbala ene nthĩ kaũntĩnĩ ĩĩ na kaũntĩ sya ĩlembeta Ũkambanĩ kwa jumla. Mbua ĩla ĩnambĩte kũũngama no veethĩiwe na kathĩna, nũndũ kũndũ kũmwe lĩu no wumie, wesye kwĩthĩa yu ona isyoka kũndũ kũmwe lĩu ti mũseo vyũ, bado no kũkwĩthwa na nzaa ona kũtw'ĩka no yuie, na mbali uchumi no mũthũku mũno, mbesa syo syĩ na mathĩna vyũ. Wia mũnenange wĩ kwa amanyĩw'a ala meũvingũa masukulu syumwa ilĩ syũkĩte kwĩthĩa kũte lĩu masukulunĩ. Vena thĩna mwingĩ na vena possibility ya dropouts, nũndũ syana itavũnie kũsoma kwĩthĩa thĩna, kwĩkala sukulu nĩ thĩna. Na kwoou twĩkũlya silikalĩ ĩlikane syana sitũ, nũndũ yu mũsyai ena mũio mũnene ona kũa mavuku, ma textbook, na school fees nĩ changamoto nũndũ wĩa ũtĩkw'o, na andũ syana syĩ na nzaa kũya masukulu nĩ mũsyai no mpaka wĩthĩe nĩ mũvinyĩĩku mũno. Ene nthĩ aa maumĩlya wia woo kavindanĩ kala matetheka na sikũkũ wa mũthemba wa mũtu wa ngima kĩla ũmwe kuma kũla kwĩ ngwatanĩo ya asomi ma tene ma sukulu wa sekondalĩ wa Matiliku matongoew'e nĩ Kyalo Mũsango, vamwe na anyanyae Daniel Mũsiũ na Doctor Morris Wambua, vamwe na nguthu ya mũika kuma wodinĩ ya Ngũũ Masumba ungu wa ũtongoi wa Meshack Kelly na Jonathan Kĩvuva. Twĩ na mũvea mũnene nũndũ wa kwona kyaũya kya mũthenya wa ũmũnthĩ. Nĩtwĩũminwa mĩthenya ĩtatũ tũiya, na ĩndĩ etha ve ũndũ ũtonya kũendelea mbee kwa nzĩa ĩno, twĩvoya syĩtwanĩ ya Yesũ nĩ kana andũ ma ngoo ya ũlau maendelee na ũtũnenga o kĩndũ tũiya, nũndũ mbua kũũ nĩtũtemie na tũyĩ na lĩu wa ũya. Mũtongoi TV kuma Yĩ Kĩvumbu, Ngũũ Masumba, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũũngamĩi mũnene wa municipal kana municipal manager wa Tala Kangundo Justus Kĩteng'o nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ ala maendee na ũvĩngĩĩsa mĩvangĩle ya masoko kana taoni sya Kangundo, Tala, Malaa na Joska. Kĩteng'o aikwatĩanĩa na athũkũmi angĩ kũthesya soko wa Tala nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ndĩsa kwĩtĩkĩla mũvango wa kũthesya masoko kũvĩngĩĩswa nĩ ene nthĩ, kĩndũ kĩla kĩendee na kwĩkĩa ũima wa ene nthĩ mũisyonĩ. ĩtina wa myako kwakwa kũla kwĩ mĩtao ya kĩw'ũ kana kũvinga nzĩa sya kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Ena Justus Kĩtang'ũ nĩ kana mĩvangĩle ya masoko kĩvathũkany'o isionĩ sya Matũngũlũ na Kangundo methĩĩtwe maivĩngĩĩsa mĩkalĩle, na mũno mũno ĩla kwĩna kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ. Vaa iweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũlasimĩka osa ĩtambya na kũvetanga iũsĩ kana myako ĩla ĩsiĩĩe nzĩa o vamwe na mĩtao ya ũtwaa kĩw'ũ. Municipality yũkaa na cost. Na nĩ kenda tũũngamye municipality witũ kũlingana na Excellency Wavinya Ndeti ũndũ waĩtye, nũndũ nũkwenda municipality siũngame ũndũ syaũngamaa tene, syĩ independent, nĩ kenda ikavikĩe kũthũkũma ene nthĩ na kũcontain syo ene, na ikavikĩe kwĩana na kũthea. Twĩ na encroachment mbingĩ mũno syĩ nthĩnĩ wa municipalities sitũ, Kangundo na Tala, Joska, everywhere. Wĩthĩa nthĩnĩ wa nzĩa sitũ ila sitiĩtwe sya ũvĩta, kana ĩla kwĩna fire, kana kwĩna mwaki, wĩthĩa ma extinguisher sitũ, kana maloli maitũ ma kũsima moto maivĩta, nũndũ andũ nĩmaakie sioski kĩla vandũ. Nĩenda tũnengane warning, ala maakĩte tafadhali mambĩĩe kũveta, nũndũ oyu nĩtwĩtha tũilainisha nzĩa sitũ na kĩla vandũ. Twambĩĩe na vaa Tala, vaa bus park, wasisya ve sewer, ve drainage ĩsĩle vau. Ve ioski syakĩtwe ĩũlũ wa drainage, ũkethĩa kĩw'ũ na kya mbua yaua na kya kũnwa kĩivĩta, nũndũ drainage nĩ, sioski syakĩtwe ĩũlũ, na syakĩtwe ĩũlũ, palika kĩko, na kĩko mekasya vu nthĩnĩ, kĩisiĩĩo yĩthĩa mĩtao yitũ yĩna blockages. Aikwatene na athũkũmi ake kũthesya soko wa Tala, ongela kana no nginya ene nthĩ na atandĩthya onthe makwatĩanĩe kũĩkĩĩthya kana kwĩna ũtheu, te kũnyaĩĩkya ĩko kĩla vandũ, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete mĩisyo ĩngĩ kwa ũima wa ene nthĩ. Nĩenda ũkũlya ene nthĩ na anabiashara ma Tala tũkwatĩanĩe na ũtheu ũyũ nĩ kenda tũthi twĩ vamwe. Kĩla nduka yĩthĩwe na dustbin. Waumya kĩko kyaku ũkekĩa vu nthĩnĩ wa dustbin ĩsu, nĩ kenda kwakya ũkakua kĩko kyaku ũkatwaa nthĩnĩ wa ila bin sitũ twĩkĩĩte kĩla vandũ nthĩnĩ wa masoko maitũ ma municipality, Kangundo, Joska, kĩla vandũ mpaka Malaa. Kwa ũkuvĩ tũkwatĩanĩei nĩ kenda tũkavivikĩe kũthesya masoko maitũ. Kĩngĩ kĩla kĩthĩwa kĩikunĩkĩlwa na wĩthĩanu mwingĩ na ala maendee na kwĩkĩa ũima wa ene nthĩ mũisyonĩ na kwonoesya kyoo nthĩnĩ wa mĩtao ya ũtwaa kĩw'ũ. Kĩngĩ nĩndembeie yo, nĩ na mũndũ wa health na commander na admin, na nĩtwendie Tala kĩla vandũ vonthe, na nyũmba mbingĩ sya Tala monoesye sewage na makonoesya kĩw'ũ kya ũthamba nthĩnĩ wa mĩtao yitũ ya drainages. Wĩthĩa walika nthĩnĩ wa drainages, wĩthĩa yĩna mpaka kyoo nthĩnĩ, na syĩndũ isu nĩ syĩndũ nthũku nũndũ na andũ ma health maĩle twaĩle tũi enforce ta county government, na nĩtwĩthĩwa tũinengane warning ala mekumya kĩko kyoo kya nyũmba na syoo makekĩa nthĩnĩ wa drainage sitũ, mamanye nĩmeũtũetea kĩvĩndũvĩndũ na nĩmeũvikĩa kũkwatwa na nyũmba syoo kũvingwa, nũndũ oyuyu gavana ndeenda ngũĩ na municipality sitũ, na nũkwenda ũsũvĩa andũ make ma municipalities syake sya Masakũ. Kwĩanana na Cosmas Masesi, mayĩsa ũlela nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya ũtheu nthĩnĩ wa masoko kĩvathũkany'o, na mwene nthĩ nake ena watho wa kwĩkĩa kĩko vala vaĩlĩte vate kũthokoany'a kĩla vandũ. Mĩtao yonthe nĩtwathesya, na nĩ kawaida kaitũ kũendeea na ũthesya after mũthenya wa ndũnyũ. Twĩthaa na ma ndũnyũ elĩ, wa kelĩ na wa katano. Kwoou nĩtavya o mwene nthĩ na ndyamba ma wish Merry Christmas na Happy New Year. Na ĩndĩ ndia gavana nũseo mũno vyũ nũndũ wa kwĩthwa nũtũkwete mũno vyũ department ya waste management, na ĩtũendee nesa na twĩ na syĩndũ syonthe ila syĩtha syĩvo nũndũ wa ũthũkũma mwene nthĩ. Nĩtavye mwene nthĩ wa Tala Kangundo Municipality kana o mĩtũkĩ nĩtwĩtha twĩ enforce issue ya andũ ala maendaa mayĩkangya mathangũ kũu sokonĩ, masikala. Kwoou ũndũ ũko ndũnyũ wĩthwa wĩvangĩte ũkuĩka mũvuko kaku kwekĩa syĩndũ syaku, wamina nasyo ĩkĩa vandũ, nũndũ wa kwĩtha mĩtũkĩ kyumwa kĩĩ kĩthela ĩkwĩtha na enforcement ya andũ ala mekangya syĩndũ kũlita everywhere, twaĩle twĩtha tũitetheanĩsya ũtheu twĩ na mwene nthĩ wa Matũngũlũ. Na ĩngĩ ĩndĩ kwa andũ ala meetha mai empty iko yoo nthĩnĩ ya mĩtao yitũ. Nĩasya kĩĩ tũneenete matukũ maingĩ, nakyo twĩtha twĩ enforce mũndũ wowote ũla ũconnectĩte pipe syake kũempty ĩko ya nduka, nyũmba yake ya ũkomboethya nthĩnĩ ya mĩtao yitũ ya drainage. Ti ũseo ũkethĩĩla tũendee na ũthesya andũ angĩ maendee na ũthokoany'a. Ĩna nĩenda kwatha mwene nthĩ wa Tala Kangundo kana soko sitũ syĩkala syĩ ntheu matukũ onthe, na ĩndĩ ona andũ ala mena mũtuo wa ũkwatya myaki ĩũlũ wa matangi maitũ ma kwĩkĩa ĩko maekanĩa kĩu nũndũ wa kwĩtha twĩthaa tũyananga yĩ tangi, na ĩndĩ ona nzeve ĩsu ti nzeo nũndũ wa mwene nthĩ, nĩtonya kũkyangĩa mũno kũete mawau maingĩ. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. We wĩona serikali yaĩlĩte kwĩka ata kũĩkĩĩthya kana nĩyatangĩĩa ene nthĩ kumana na nzaa ĩla ĩkũnũĩa ene nthĩ ĩngĩ ĩtina wa mbua kũtilĩka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, akasya Mũtongoi TV, woni wakwa nĩ serikali kũnenga wananchi lĩu vate kũselewa. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Ũyũ akasya Mũtongoi TV, serikali ĩtenge kĩnandũ kĩ mwanya na kũua lĩu mwingĩ kwondũ wa kwĩtaana isio mbingĩ kũla mbua inakosekanie. Nĩ Nzioka Patrick kuma Kauti Kathiani sub-county. Ũngĩ akasya Pastor Philip Mbone, serikali nĩyaĩle kũnenga andũ kyaũya, andũ mena nzaa. Endeea kumya maũsũngĩo maku na mawoni kũnĩ maũvoo maitũ, tũkethĩwa twĩsisya tũtamominĩa maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nyie nĩtawa Ben Mark Mũsaũ na ngũete vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩosa mwanya ũũ ngwende Christmas kĩseo na mwaka mweũ mwaĩlu wa 2026. Happy, happy New Year 2026. Nature Vital Wellness Center. Twĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũtw'ĩkĩthya kliniki namba ĩmwe kwa kũkũiita. Tũitũmĩa ndawa ite na chemicals kana pure natural medicine, na kũtũsakũa twĩthĩwe naku savalĩnĩ yaku ya kũmantha ũvosyo mwakanĩ ũũ wa 2025. Na yu kĩtuminĩ kĩu, twĩũtangasĩa kliniki kya matukũ 8 mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi, kĩla kĩkethĩwa Wote nyũmbanĩ ya Joyland Villas, Equity Road, first floor, vakuvĩ na kĩwanza kya ngalĩ. Na matukũ 9, tũkethĩwa Emali, nyũmbanĩ ya Eden Mart, first floor, vakuvĩ na maovisi ma KPLC. Kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsakũa Nature Vital Wellness Center. Nature Vital Wellness Center, twĩkwendea Kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ usĩwe nĩ maũathimo. Nĩũthokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya asyai nĩmakũlw'a makwate mbau syana syoo kĩsomonĩ kya kĩũvundi nĩ kana kũkwata ũtũĩka na ĩtina kũkwata mawĩa kwĩsĩla maũtũĩka asu. Wĩto ũũ nĩ kuma kwĩ principal mũnene wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Yatta, Luke Talam, aiweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte walany'o mũseo kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kya kĩũvundi nĩkyaĩla katĩ wa mũika vaa nthĩ ya Kenya. Wazazi wengi sana hawajui maana ya TVET ama maana ya wanafunzi kuwa na skills. Saa hizi kila mtu anafanya mambo ya skills. Unaona vile mambo ya jarani, mambo ya ufundi, mambo ya plumbing. Hiyo ni vitu inahitajika kila wakati. Lakini unagundua kwamba wazazi wengi hawafahamu, ili tumezunguka from each sub-location kusensitize na kujulisha wazazi kwamba hizo courses zote zinawezekana na ziko, na waweze kuhitimu na waweze kupata makazi mbalimbali ile wamekuwa wakitarajia. Hii Vision 2030 ile serikali imehimiza ni kwamba hatutaki wanafunzi wakuwe idle mashinani, waingie kwa hizi ma TVET institution ili waweze kupata elimu na sisi wote tuweze kukuwa na skill, ndio tuweze ku improve livelihood yetu kwa kila kijiji. Via na mũvũvũano nĩũendee na kwĩkũmbĩla atandĩthya kĩsionĩ kya Kariokor kĩla kĩ sokonĩ wa Kongoya nĩ kauntinĩ ya Mombasa. Ĩtina wa atandĩthya mbee wa 300 na ala methĩĩtwe maithũkũmĩa vo mbee wa myaka 20 kũnewa notisi ya kũthama kuma kũla kwĩ maovisaa anene silikalĩnĩ ya kaunti ya Mombasa na ala mathũkũmaa ungu wa inspectorate. Maineena na andĩki ma maũvoo sokonĩ ũsu matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Benjamin Nguthu, nĩmatũla mũtĩ kĩtengo kĩmwe na kĩla kĩkwatĩanĩte na maovisaa ma kaunti nĩ kana kwamya viasala wake kwa kũmasukuma nza. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Atandĩthya aa na ala nĩ mbee wa 300 nĩmakwete kana mananengiwe notisi ya kuma kĩsionĩ kĩu nĩ ovisaa ũmwe wa inspectorate kauntinĩ ya Mombasa, vala makwete kana ve na kĩtonga kĩmwe na kĩla kĩkwatĩanĩte na silikalĩ ya kaunti kũmang'uthũla kuma kĩsionĩ kĩu. Sisi tunashangaa, tangu lini ofisi ya inspectorate imeanza kufanya compensation ya vibanda? Na sisi hata hiyo compensation hatutaki. Sisi tunataka tukae hapa, tuendelee kufanya kazi. Tuendelee kufanya kazi. Hapa kuna wamama hapa, kila siku wanatishiwa na watu wa kaunti hapa. Wengine hata wamepatwa na pressure, wengine hata tunashangaa, wanashangaa watoto wao watasoma vipi January. Sababu hapa wanatishiwa hapa. Nĩmakwete kana kĩtonga kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩyenda kwongela mwako wa nyũmba ila kĩkĩte viasala, ũndũ ũla ũtumĩte mambĩĩsya kũnyamaasw'a. Hapa tumefanya kazi miaka mingi, lakini kulingana na ripoti zenye zinakuja za kwamba yule muhindi anataka kutufukuza hapa, hilo jambo mimi halijanifurahisha. Sasa hivi hizo vitisho na hizo ripoti hatuna haja nazo. Hatutaki kuuza wala hatutaki kuondoka. Na hatushiki na lolote. Alipoona maeneo haya ni mambovu, palikuwa panatoka maji chini na palikuwa na wizi nyingi, alijiwekea ukuta, akajifenzi huko ndani. Saa hii amejijengea nyumba huko nyuma, anataka kutuondoa hapa. Sisi hatuondoki. Sisi tuna watoto tunasomesha hapa. Sisi tunataka kulindwa na gavana wetu. Wakati wa kura alikuja huku kutuomba kura. Mohamed Ali, wewe ni MP wetu tunayekupenda sana. Tunakuhitaji hata wewe, umetuahidi utatutengenezea hii cabro. Sisi huyu muhindi ametunyanyasa hata huko matopeni kila mahali. Saa hii soko si yake, soko ni ya wananchi wale masikini. Nĩmakwete kana atandĩthya ala makũnĩkĩte nĩ kĩsanga kĩĩ methĩĩtwe maitwaĩsya viasala syoo kĩsionĩ kĩĩ kya Kariokor kwa kĩlungu kya mbee wa myaka 20 vate na kũnyamaasw'a, vala makwete kana matĩsya aa mambĩĩisw'e mokĩte ta ũsengy'o kũla maĩ, vala makwete kana silikalĩ ya kaunti nĩyamathie kana maikang'uthũlwa kwa nzĩa itaĩlĩte. Tulishirikiana hapa, hatukujua mambo ya dini wala nini wala kabila. Tukashirikiana kama watu wamoja, tukaleta usalama, tukatengeza, tunapata riziki zetu. Alipoona kila kitu kimekuwa salama, sasa ameanza kutuletea vitisho vya kila aina. Wiki iliyokwisha tuliletewa mpaka mapolisi wa kaunti. Tulienda mpaka kwa MCA. Mwaka huu nunu, tukatembea mpaka kwa maofisa wa Kongowea, tukawaendea, lakini hakuna mtu tumesikia. Tulienda mpaka kwa mama Biasha hapo Kongowea. Tukamlilia, tukapeleka kilio chetu huko, lakini hakuna mtu tunaona ana react kokote. Sasa tunaomba gavana wa hii Mombasa aje atutetee haki zetu humu ndani. Tumechoka kunanaswa, tunanyanyaswa sana humu ndani. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũandĩki mũnene ovisinĩ wa President Arthur Osiah nĩwaumya wĩtano kwĩ Akenya kũkumbatĩlya kĩthĩo ta nzĩa ĩmwe ya kwĩmanyĩthany'a. Aineena kyathĩnĩ kya kĩthĩo kya mbaĩ ya Teso, ĩla nĩ Teso Cultural Festival, Osiah nĩwasya kana syathĩ ta ii nĩsitetheeasya kwambatya ndeve maũndũ ma kĩthĩo. Sana, inatufunza tu kwamba tusiwe. Najua mambo ya utamaduni iko ndani ya serikali ya kaunti. Na tunadhania pia wanajaribu kile wanaweza, kwa sababu ni jukumu yao na pia ni kitu muhimu sana kwa jamii. Kwa hivyo tunaombea hawa wajaribu kabisa, watilie maanani hizi sherehe. Umuhimu wa festival hii ni kwamba inawaleta watu pamoja. Jambo la pili, inakumbusha watu juu ya mila zao, sio mila za kuharibu, bali mila zile za maana, za kujenga, za kunufaisha na kusimamisha jamii za watu. Jambo la tatu, inakumbusha watu kuona kwamba katika ule umoja wao Mila hizo hazina makosa, lakini inawasaidia watulie watu mahali pamoja, ili wajijenge kama jamii, wasimame kama jamii na waendelee kimaendeleo katika jamii yao. Mradi tu ifanywe kwa nia nzuri, ifanywe kwa taratibu nzuri, iweze kuwaelekeza watu mahali pazuri. Mila nzuri inaelekeza watu wake mahali pazuri, sio katika uharibifu. So mila yetu ambayo ni nzuri, basi mimi naona kwamba haina shida, kwa sababu ni kwa ajili ya watu wenyewe, inasimamisha maadili ya watu wenyewe na inatambulisha watu wenyewe katika mila yao. Na tũilika mathaũnĩ nĩ kana finals sya mathaũ ma kĩkombe kya Ngenga Cup nĩmatwaiwe kwĩ ũmũnthĩ sukulunĩ wa imwana wa Mĩgwanĩ, kĩsionĩ mbunge kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, vala timu wa Kĩtumbĩ FC nĩwe wasinda mathaũ aa. Ngalĩko ya aũme, mwalania wa mathaũ aa, Engineer Jonathan Ngenga, aineena ĩtina wa mathaũ aa nĩwasya kana kĩeleelo kĩnene nĩ kũete amũika vamwe, kũmavetangana na mĩtuo myathe, ayongela na ũmakũlya amũika kũendeea kwosa ivandĩ na kura kwĩyũmbanĩsya ũsakũanĩ mũnene wa 2027. Wakati huo huo, timu ya Eibar na Kitumbi muende pale katikati ya uwanja. Timu ya Eibar na Kitumbi muende pale katikati ya uwanja. Wakati huo huo, Mwalili anapoperform hapa. Mwende mpatane na Kalaa na Kang'e. Akamba onthe vala maĩ ma Mwingi West, na ala me Kenya mzima, na ala me ng'ambo, nĩ encourage-ĩtwe kwanzĩsya Ngenga Cup nũndũ nĩ the fifth edition, nũndũ wa youth sitũ methĩe maumane na ndawa sya ũlevya, nĩ ma encourage methĩe me busy, methĩe me resilient, wĩthĩe kwĩtha no maũngane vamwe ma form kĩndũ, na ũkĩtha mũndũ wa growment ya society, kana no maũngane vamwe makũna kĩndũ me vamwe. Kĩndũ kĩla kĩngĩ wasya nĩ kana mayouth maitũ mose ivandĩ na makosa kura na makakũna kura, na ala matavika Mĩgwanĩ me within Mwingi West, ĩna mbasi for free, no nĩ ma transport kuma kũla maĩ maũke kĩtuonĩ mose kura na makosa ID. Na ti aĩ lazima wakwete ũkangũnĩa kura. Osa ID na ũkosa kura, ũpractice right yaku ta Mũkamba kana ta Mũkenya. Asante. Bado hajapata kitu. Kushoto ingia kulia, kushoto ile. Jezi namba 12, anaingia jezi namba 3. Mathaũ ma AFCON no maendee vala timu wa Angola makũnana draw ya mbao 1 kwa 1 na wa